Lapuan Arphek katiki bangki ong kopi phanlo. Arphek pen heliamu dowai lapen bom he hui selam I unma mate lapen tongka selam I ima. Pini bangki Arphek kopi phan si katiki ma Arphek pen kopipi ason si kepaman ima. Lahai aphuthak le chethanam tulan. India long Arphek katiki adangke the nai mate Arphek katiki ke ong nai along ri konat lo lapen amen kopi lo pelutang te nalitum chinima. Lasi litum kachiniji jalam theavelo India long Arphek katiki adangke the nai along ri mate Arphek katiki ke ong nai adim pelutang te karbiang long henlo. Ilitum karbiang long henlo India angkang long pen Arphek katiki adangke the nai mate ke ong nai adim mate along ri lo. Lake neli ning kiri pen leke pahan chatap mate kaning chatap alam kali. Internet along pen research pa me pen ke long pona tengsi nalitum aphan nange than pon ekli. Aprang prang ke ilitum karbiang long ta Arphek ador jumpik like phoke plason si ador wang bang. Ilin along pen bon tanon ke Arphek ador nang bat bom tanglo. Lapen ilitum non karbiang long latest price mate non ke do bom Arphek ador puludang te 70-75 lason si Arphek bang ador wang bom titi. Bon tanon e prang bang ke haroi sipen abanan tami Arphek ador nang do kokate. Athema kapre galong ri long bang ke Arphek katiki adim jumpik lapen Arphek ke long sumpik. Laso joksi other countries mate kapre galong ri long bang ke Sprite, Maya, Coca-Cola hey hui abong pensi Arphek tami kaselam ii lake Arphek ke long kisung pika joinil. Ilidum kaprega dera long Arphek ador kon alo lale chethanam thuluna. Neli ka research pen ke long pona teng bulutang te Nepal long 150 to 200 mate pharoi sira phok kep lapen pharohiniang bongsi Indian along Arphek jorbom lake Nepal along rialo lapen Pakistan along bang bulutang te pharoi sira sarikuri mate 180 rupees si Indian along jorbom lo nili ka research pen ke long pona teng bulutang lapen non puthoralam the bang ke Arphek pen kopipi lo kaselam I mate lapo Arphek ka supply ke ong pi kopipi lo latum kang hoy mate heliamu bom dowai hai hui tong latum Arphek pen kaselam ima. Lasi litum jasimera ke inglong arada tum matela Arphek litum katiki vek atum bang kamang hudam do kokliti. Je lapu Arphek katiki ke ong matela pu ka supply ke ong la hai hui Arphek kopisi kang hoi po. Kachar koklo aphan ke ikun ejibo pusi matha tha bontame Arphek pen kopisi kaselam apulutang te lapena jaha kamang phutum bang ke Arphek pen bom he hui si kaselam I mate dowa he hui si kaselam I tang ho pusi kaning je mate neli sitame karjudon long hodolo bon sitame kali Arphek pen bang ke ajat hormu sitame selam inolo Arphek ke ilitum hem hong kachar ko I phan cholo lasi ilitum inglong rat mate Arphek katiki arada tum bang ilitum kamang hudam jialam thiavelo Arphek pen bang ke ilitum ajal hormu tame ing hoi inolo ilitum bom he hui puno doa he hui sitame litum selam e la pena ke lake isi kachar ko ye phanjot sitame Arphek lapu an ke seller ma de lapu an ke ong tame supply long ke dori de di ko people ma pulotang te ilitum karbiang long along si mostly cultivated area pu bang India government han saminang hok ponlo lasi Arphek katiki ke ong nai long ri mata dang ke thenai lake ilitum karbiang long la pen meghalaya along cholo Number 1 abang ke karbiang long lapen second abang ke meghalaya athema Arphek yung silitum ti kg bulutang te adim tami kenang sot lasi ilitum karbiang long bang ke non mar ilitum katiki adim bang ke dolan laso porsi ilitum karbiang long si Arphek katiki ke ong nai pu sitame nang hok mon lo lasi labangso video long nalitum bhanang kapachini pon video bang ke ilitum Arphek pen kopi sikang hoi ma lapen lapu ana ke ong Arphek ka supply ta kopi posi ka dor de derma lasi kamang hu tum do lapen ilistame karjudun long hudolo Asi Arphek pen bang ke achat selam inolo ilitum hem kachar ko ye pancholo sitame akapre long ri long bang ke Arphek ke long sumpik mate katiki adim ka vedeta joini si lapu ana ke ong sitame dorde delo lapen ator sitame nang subom lo lasi broom is only for sweeping the floor mate Arphek ke ilitum kachar phek pancholo lapen selam thebange lapulo nalitum kadu kavita chini ta haipogedi kang nek pensi e op mi ipu kang nek mentai op mi lasi litum ing nek tai nek ni don tu
lasi non putho dalam themang ke la pulo non malom lun kilo chehung pik arta kawe tum ta singar kachimandi bramalong tin sitame loke kachelang chibi kop pen ke dona tum do pik lasi an lun kilun kachet hanga joine kar anglong pen non isi lun kilun atum phan avar saki pontulo ta hukla pen interview sitame en pon bomlo lasi hola so interview ke analong labangso ke amunit ke lundona bang asi jume pik la pen alun sitame jume pikti lasi nang tum sitame arjun tum dok ta haima ti di lasi arjutha lasi punya video man kenal itu bukan lasi nyawan pitek jodoh lasi la aneh itu pajak korna domi thak me kardom korban tu